Tarabasa Pathu Klamalong APHL sia tumpen Tarabasa Lems Limited along ke haidon atomaphan karchopon. Manja pendila edak traka cengkoi. Jingthong Youth Development Committee hin pen karcho mela pen chethan chepare jame kedengpon. West Karbi Anglong Market Distributor Committee ke sengpon. Jakhong ni Phaikri Thoksi Arni Fuluni constituency ke parlo Tarabasa Pathu Klamalong APHL sia songtum Tarabasa Lems Limited kilik ke padoponalong ke haidun bangke patumaphan karcho poname pedopon. Bangso amelong aluhiaman pen APHLC Central Committee amepu JI Qatar IS retired lapen Bikram Hanse Rajan Timung Rajesh Tiso Dhaneswar Rongphar Kursing Timung Babular Terang Rita Kramsapi lapen Termon Tisotum Chetongdun APHLC asong tumke lem salong sita karbi hijan lapen inglong aso hijan atumaphan keplak abedadang jipusi Central Committee atumpen non hedjong lem skilik along ke haidon atumaphan chuning report lapen BJP Congress pen kibang don capsu se arada tumaphan ke dengpon asaita dengpon si APHLC asong along chipa opon Dhuniram Timung kecepa hempupon ami along ong dong arada tum chetong don si meing samjin pen pechunpon Kuluni pen Probintaro lapen dong mukak pen Danielson Timung report Malong News. Lagan itu kan ningarong pick hangjang lo pini son ke it's a big moment for all of us. APHLC 1960 sa hud ke Clemason pini ladak Tarabasa alem salong kacapahai tu mangke isi role model lo bosni tu mathapon lo. Athema real asik schedule ke implementation ke cheng lo pini pen ke pemangke ang thek lang pon lo. Out of 15 seat matata out of 15 seat 10 seat ban etum high pon pamelo lapen another 3 seat budi 3 seat from BJP also they join our party independent pen hini labang hini dan etum long cepok don lo they realize alang etum la solam etum bang along tin amai long sama etum joining program ke matidi rada phana pamang hubang opilo APHLC pen la an na phai na cepok don ko sita me hala tumsi joining program ta ke denge ong se pulotang te pinila fuluni mar Tarabasa alem salong ku piposi BJP tum APHLC pana cho hayone del di jongsi APHLC tum BJP long chepo okdon thai pulotang te BJP long chepo okdon thai BJP sida khainang pole APHLC 10 seats ke hai long ke kumar log hainenge BJP si hainang ko lasi kumat si rada phan ke pamang huma lake patumi ala lems election along a result pensi ratum chini nang po lapen moher jong nal tum nang karju koson memang ASDC Youth Front bodi la amai jasong ali pumati di lasi kadok kawe akar biang long kedo akar bi mate inglong aso doan sitame la non tribal atum phan sit cap mate long recap ke jor ke chedon nunde pula hala so putak ke chesong bulan ada kaya farman kalilang ba longri farman kalilang ba lasi remain be puphan ke bang ASDC long duprong tum tame laphan ke munit mesen pu hok kon pe muthe APHLC phan na pasor saji phan aso phan yem non ma che bag belang mas ki khidang kunang kok la che bag belang di yem che bag belang mati salang ligi pu ang tong ti komat lo ko kala ke inu da culprit pu lasi nili karjugang tung bang ke Omar Singh ti so phan karjugang tung bang la pu hen lo alang li komantu si alang li judge ke man lo nili karjugang tung bang ke alang li komat lo alang li pukupi lo no one can predict the law umati can dictate the law umati di pulotang te alang li predict bayor predict un e pulotang te dictate un e pulotang te kupi po se alang li non akesa convicted la puta kalilang charge sheet thang ta file fela bulan koson se alang li kaning jeun la inut culprit ang tong ke inut culprit pu koson se kaning jeun la lasi alang litum la baseless reason pen ke ground pen ke alang litum lahai munit phan pamang huta bang ne lapen nil tum non arjulong bom lo hamren alang li angtong ti ka thara ke hai nil tum alamjai sarpo alang li kithur ke hamren constituency pensi kithur dun lo
haladak a BJP long ke claim dun a leader aso asa tum kupilo rada phan pamang hubang ke je angtong a phan ke pa jok ji la ke BJP RSS tum si pa jok po la se angtong a bang jail penang jok tang lo pulo tang te BJP long je pa ok phit po pusi rada phan hadak ke pamang hu hamran homosti long bang la si nilnal tum la media true pen hada hamren arat mate kar biang long ke do arada phan ke pachini ang tung bang ke la pu hen lo alang li phan BJP RSS tum le pa jok ji gali nili me thang mat nili jungjung masi petitioner ta ke dudun lo bill petitioner lo la si bangjok ta pajok je nil tum dak party pen ching bai si alang lipan pajok mo pen claim dam bob lo nil tum party president man ke thenai sar jai ka thar alang li pen ke songjapo kali pusi alang lipan pulo la sini lipudam ji ke lalo ke songjapo kali kala ang tamela ratum chini la pen alang lipan pudam ji ke lalo ke damtang karbi mateng long sopan same abi GP alang li CGP det lo bang koi so sedat bobon ni dika chini teng pelote bang kora troxy alang li karbi atum man same ching hon pen alang li plan chemata the pin pen abi GP dun tang lo la pen sono taxi ni tum dak pini ke do ana tum same abi GP dun tum sai se lo ni same bangkri hini lo polang li sita me lo la pen don sor hai same lang li tum same anu tin same abi GP dun lo pote la ke tum khei phan ka lilang ma khei phan kar jaba bang fu ka lilang ma koson sa lang tum komane alang litum ala remain be bugadi alang di komane pa BJP dun dolo ma dila alang li phang kar juang tum khebang ching hon puta lang li arjap thimnon di arjap thimnon pipo sin non ta lang li la bang so BJP bani di thelong le lang alang li phan so taxi pulo Jakong ni pai kritrok tiar ni anarlo porpai ke thomra chitima pormalom komala bagan angden malom ihu matrak Guwahati pen ke bang bomahut man jadila yadak ahir ing tangrak pen kachingkoi bontame areng hu kisu ke abelang pusi chinipon long bangso trak ke paleji ke Dimapur an pusi chinipon trak ka tewara bang fu amen lake astuk minali la pen trak a number lake HP 38 G67 46 pusi pang thek pon long manjapen junison rong ki report malong news Lakha ketom Jingthong constituency ke parlo long elong boi community hulalong Jingthong youth development committee ayin pen kebla pen krehini sarlang kiun dona tomaphan karchola pen kachepare aja mekdengkor bangso along aluhia man pen chetong dun ex president Kamsing Rongphar advisor Khorsing Senar KCS secretary Samson Rongphar Jingthong mojadar Darsing Hansela pen tenang an ke thekiding atom chetong dun si mission alam the chethan pon pen mission pen me pe chunpon Jingthong pen long ki be report malong news committee hall ada peni tarik krikrok si peni dak ne tum SYDC song pen felicitation kom education awareness program ki bipon along tum dak peneng mate dak SSLC mate higher secondary atum han karcho mai peni peneng dak chinthong ari so jang kik tum ke pas aphai gela lahen lo SSLC abang ke 82 bang 82 jon 82% mate high secondary bangke 55% total abangke 137 lase damtang ni kan pen stame peneng bang ta me sen lok ke pas up high bangke la pen dak high metric ke pas abang dak chinthong along highest mate topar alang di Ronjit Teron with 88% alang li arong ke laram lapen putot higher secondary along topar ke undona bang pu alang li men lake Bordison Teron with 78% arong ke Morinto lasi labangso pini esona mai bang ke ni tum damtang ani kan stame bipon bom athema pini labang ke ni tum last Chinthong ori soe jang mare ke pas ke undun la karcho mai la puson det kali ni tum pinia mai la bangso mai long ma ke ni tum bidi sere penceng lok alang li tum phan ke dang ke wang jilang arani koson si ke do dun ke thak ge mesen ni ma mate no hok charlie dim long ke do dun pen ke do ke thak koson si ke do dun nang ji ma la puson stame le tum pini la felicitation la program long bang le tum chethan chemung pon la se non ke bang jelang stame niltum SYDC song hen pen stame niltum labang so mai bang ke niltum unan ben ke bipon veri pusi nili hen men stame pachini pon lo dak long lo boy community hill a hemalong ke dam tang to 10 it aning kan seng that pen to 10 aning
kan pen abang ke matric la pen higher secondary ke pass abang photum phan CYDC ahin pen kai ke stame karcho amei padupon lason hak tahak si pini stame ladak long loboi community hall ahem along karcho amei padupon lo lasi pini kadogowe higher secondary la pen matric kadowe pangrum pet pen 137 abang phubang phiatum han pini archo pon long lo lasi alang le tum phan non prang ansu se akang to yang dengan kele dunjia phan pini nilitum kadogowe dak kacetong alhi sarpo tum pen la pen CYDC kadogowe pen alang le tum phan bidi sore thandun la pen kewang jilang arni anstame CYDC pen chenthong arisoi jang atum ansu se ke thek japhan kai kes tame CYDC pen arja abdun kluk ji busini litum CYDC tum hin pen tame cheparai poneglo kardong Nijang Karbianglong Dongkamukam Rongsupi Irrigation Idealog West Karbianglong Market Distributor Committee Kiseng Amei Kangnipon Jakong ni Pai Kritok Siarni Bangso Market Distributor Committee Kiseng Pon Amealong Kacepatir Pipon Bor Imbilapen Kacopapon Pragjam Hawar Pen Kebang Kethigiding Tumpen Mei Kangnipon Along Mei Pu Arpu Bor Imbe Chunbang Probin Timung Bidisar Kethe Michael Kramsa Tumpen Chenglok Pragjam Arpu Sitame Sai claim Japan arti cekek kono. Dongkamu kampen jonta report Malang News. La hong dan konsil pine license of pin ben se formu pine lang punon uti punon bahai kewan so konsil long lo pin ben la tum kewan ara ti pasin tum so putak se sing bai kono. Ani adum pini tong la bangso committee ke seng kon lang ma. Pini se seng kon la. Committee man than exim ma. Ya. Committee man than exim ma. Oh, West Karbianglong Market Distributor Committee. Maksolong mai fu mai ko. La teni lima la. Man man than exim ma. Boring be. Secretary ke Chunbang Secretary bangke Province Timur. Sarang le tum pen non la bangso putak ke mang bon no putak thanji ma thek ka. Itu mangga la so kemang bangke metang Karbianglong arat metang konsil pen license ulai se metang dak distributor market area distributor kuri ko dela konsil license pen kuri se bang kengsang tu man palu dong le defensi bangso kot pen pon bok. Nangya pun sih, lapen, alang lilong non distribution laso installation dulu. Lasi ini itu namanya cehok lo non ubi itu namanya cehok. Vek nih, labang so lam ke non itu West Karbianglong long. Keong dong ke berharap pensi hormon tamai van po dan distribute po. As per that consumer itu koso price pensi lah tu kenam nih mata ador muka ada abis dari itu. Lapen council long pensi revenue bang lene mah leader itu lo tamarak alasan apa itu pinang mah jadi asin non bang ini tuh cihok lo alang itu long alasan tuh nasi ini tuh tamai for itu nason lo nang lipan nesen pen lapen aku jak tuh rat tuh tamai ador kom nama hormu bang long pun agam pun putih pen ceng lo lang pen ceng lo alu pen ceng lo yo hai hormu Area bang kana tu mono nalo. area ke ada ke mention ting as per la dokumen no mention ting lo te dongkam mukam wajalang so Hiruni, Rengka, Jerigendeng, Hamren, Tungpreng, etc. Pada stok tu. Mas Karbianglong. Maksud saya itu mentukan si klaim pon pangceng ikon po. Lah bang ke hokpet ke sabsu apor bang jadi sama lagi si business ormu pinang mah jadi. Pen ormu kali lah si jasan un an ka prap. Bang ke bori pon po. Pinal tu bangso committee ke seng long gadu ke bang kan bang pus. Itu pinang so komiti ke seng long gadu ke bang hongkep. Apa pakai stop. Balijuri sarmung sinararong dolong kabela pen towar kahinu ajok rat kisungna. Lakha krit trokti soceng dhenta ke parlo balijuri sarmung sinararong towar lapen dolong kabela joini rat atum pirang an kisung phonanglo. Kedam tang arni pen sitame Karbianglong Autonomous Council pen thang skimate development ta pale lipinla. Rong arat pen Karbianglong Autonomous Council PEM Dr. Tuliram rong hang lapen MSc kacerong pipiepan labang su sarmung sinararong arat atum Mesen pen keceleng long japan towar la pen dolong nang pieson te ning ing sampar ji pusi chuning ripon. Soceng dhenta pen Komol Katha report Malong News. Kedam problem ke face la ke tora labang sopi thak nangli kupi se council tumhan kichuning rigi. Lalu nasi nangli tum non malong labang so malong news slide labang so hin pen nili tumarong naka humri labang ke nilhin mate nili sarmung sinarong arong sarasupo ahin benta nalik tumpan churu lo
lalu jo nili tu marong kiduk kisung mate ka labang suarong aroi mane langroi kiduk kok ajo ini ke dolong kabi ajo ini ke lapuson lo jo mopen bisang huta than lo ni tum siksak bik mane labang suaroi duk kok ajo ini kisu kiun i pen cenglok lahaya puthak ke batai election hai det pustamin ni tumpan laso bang dolong puthak lamang cicak tekang ko sitaminang pacun pipi laso bang kini tum taning dupik ake hai kace rong pipi baidu langli phan tami cukidam tang tami ni tum lahai dolong puthak lamang kini tum tingki than lo cicak kang lo baidu tami non nikan puang bong pipi ko son jini la bangke puthe khedet lo nili tum okola sarmung sinar arong de lapu mumale lapende munda bostipu rong thom rong pli arado la sini tum konsil alput phan tuning ri bangke la pulo kasi labang so aroi ajada bidi pen stami nili tum phan dolong jong sinang pi theklo pulo te nili tum tami rong thom arat tami ning sampo baning sam pupu sini tum pasolam jepaklang lo lapen ke dak nali tum dak sinararong aphan kiba scheme lason nang pi lason doloma scheme bang dam ke tangan arni oke dam tangan ni bang nono mat bang ke mesen scheme bang ke abelang mate pisaring rat pen pisaring lai sinang pilo an para ke school sarmung sinar arong labang su school ihum nang pilo lahan ni belang nania tuar bang ta nang pipelang tuar duta minil tum mena rong Ilike pu sana bazar hithi dun lo ke non hem chidang lo nasi la suroi nang par nang lo kalang ma kupi lo ani kan kan ta la pulo ni pinge kupi lo kan non normal ban ke ni ting man lo bag ni khaban lo han kini choban lo kalang ma nali tum kai kita ola son si nali tum chehlat bom ma oh la solo ni pinge la hithi ni po cho ke lo hafta dakta la kanane sa puno kanane ajara muli cho part pinge la a pinge lang theta na tik nang nam thek long lo la si mane ani bang ta la pulo pinge la pen ke la kiso kyun e ko son si nali tum rong pen la hospital nali tum ke dam la bang ke घरी के रंग एक चिनी लोइन ता बंजरी एक नि तुम के माने हपेन का चार चोंग लो हपेन के लपु कनाने थेला पे नि हांगना पर को कांग दोय लो लपु सिनि तुम के पुसी काम बम लो निकान ता कलांग नन अलाम तो गरि लो la pen la council la tim kar biang long pen nali tum da la bang so dak nali tum arong mene ko son ne दारंग के सरमुख सिनारंग sarmung sinarong masila sarmung dental है soceng denta sidi 17 nong soceng dental है nasi nani tum dak sarmung sinarong aphan council pen pine lason dolong mate la bris lason kine wan bipin lang mai phongta wan bipin lang dolong bris ke kilo rong towar tan tum ke minai chi hulo towar ta minai chi pan lo rong tan don tin ta grupa sing buta velo konane ringwel buta velo dolong buta velo nonan tum thelong por rong ta towar ta son thaglon tum minai chi pan lo minai chi hulo council pen bang ke pan lo 70 years plang alo ta don porni ta mane dak san mu sinarong ke ni tum ke thang ta sarkar pen ke long nim buka vela sob men mina ta la gari ba chi nam ta mina la chuti ki pensi konane sa ta ko be pensi tum sunam lo sunam po tan tum la chojor mo ta kos mane duk tik la konane lang thi pa parni la ko apen ke parthang nang so si ponang ni bang ta ni kan ta la pen ke isilam la kachirong pi dak la bang so dak so chang dhanta 17 nong so chang dhanta em baido dak nani tumarong munsaing tiarong munsa sarmung sinarong nani tumarong nang humri la son doloma aprang emisi election aprang ke bang lo konon emisi election aprang ta bang lo sita aprang hota aprang emisi election aprang ta bang lo sa ke hasu bang ke chak ko melo nonti ke kahai lo te pote mane ni tum dolong kana pibek ko sita aprang emisi ta pare lo no ta pare lo sita na puta dolong da velo to war da velo de kalang nasi la pen la school ki dunau sumar tum koson si la bang so la so atowar mate la so la angbong la langroi do ko koson si la student tum koson si par i glo la school dun sumar bang ke hotel lang ne ta bang ke la ti po to me di la po pa phang par phang mon po pen la po mane papadon daken papadon practice mane
Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.